Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina.
Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor.
Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruegue al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas,
para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruegue al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos,
que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor,
que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre.
Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo,
en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo: en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo: en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta.
ruegue al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo: en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo: en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruegue al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén.
Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruegue al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor.
Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén.
Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios. Porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos para agradar a Jesús hasta que disfrutemos del alma incorpórea. Felicidad eterna, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Teresa. Gracias, Santa Teresa, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y acepta el gran trono de Dios que me compró para siempre. Le pedimos a Santa Teresa que rezara por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias, Dios, que nos bendice a todos, que la industria de la Virgen Santa Teresa nos permita restarnos y obedecer cada vez más todas sus enseñanzas en el camino de la virtud, porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Biblia Lady Catarina. Virgen muy gloriosa, hoy en todas partes la gente te rinde homenaje. Los santos anteriores no te alaban, que en el cielo te respeta. Ruega al Señor que obedezcamos los mandamientos alemanes. Dios, y pídenos que nos añadamos las virtudes y otras bendiciones. Santa Catarina rezó por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Oración. Señor, que dio a Santa Catalina para ser glorificada por la gracia de la castidad y la resistencia solamente, y venció con firmeza a los demonios y con firmeza en el respeto de tu nombre, que nos concedas imitaciones. Él, cuando ha pisoteado la fecundidad del mundo con planes hostiles, ven a salvo en la mañana de Dios.
porque Jesucristo es nuestro Señor. Amén. Señora de la Biblia Imelda. Gracias, Santa Imelda, que había escuchado la palabra de Dios en el pasado, diciendo, en una virgen que se dedicó a Jesucristo, ven y recibe la inmensa gran corte de Dios que me ha procurado para siempre. Le pedimos a Santa Imelda que ore por nosotros. Merece lo que Cristo prometió. Gracias al viejo Jesús que se rindió milagrosamente a Santa Imelda, y ella tan amada, dejó su cuerpo y fue al cielo para encontrarse con Jesús. Luego le pedimos sus oraciones para que seamos amados en nuestras almas, para desatender la humildad que amamos